Ok, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Attan minuit 30, donc rǧiɣ le moment-agi, juste bac akken ad d-iniɣ aṭas n leḥwayeǧ i yi-qerḥen, aṭas n leḥwayeǧ i ilaq ad t-id-nini. Bon, atan deg yiḍ, atan minuit 30. Dagi di Fransa. Ẓriɣ belli ur tettwalim ara mliḥ, meɛna mačči, c'est pas l'importance i d-twalim, c'est l'importance de transmettre ayen bɣiɣ ad d-iniɣ. Ad ken-rǧuɣ ad d-tkecmem ciṭuḥ. Yettuɣaḍ lḥal anda newweḍ, anda newweḍ, anda ɣ-ssawḍen iɛerbuben ifuḥanen, Leqbayel iteddun yid-sen, Leqbayel yefkan afus. Ur ẓriɣ ara est-ce que vraiment d ṣṣeḥ ad nesɛu l'espoir yiwwas ad d-naki, ad d-nerr tamurt-nneɣ, ad d-nerr laṣel-nneɣ, ad d-nerr isem-nneɣ. Est-ce que vraiment, yeɛni, qqareɣ-as, ur ẓriɣ ara, ur zmireɣ ad s-semmiɣ un vœu. Ur ẓriɣ ara, c'est-à-dire, ccɣel, c'est comme une invention. Quand tu inventes quelque chose. C'est-à-dire inventer la Kabylie, créer la Kabylie, découvrir la Kabylie. C'est-à-dire, am akken d lḥaǧa jamais texisti, bɣiɣ, meḥsub, yiwwas ad tt-id-naf. Est-ce que nessiweḍ? Est-ce que nessiweḍ? Iɛerbuben-agi d acu xedmen? Inselmen-agi d acu xedmen? Zenzen tilawin-nneɣ di Lkaɛba, aux enchères. Wwin arrac imecṭuḥen d teḥdayin, d tlawin, à la Syrie, ar Palestine. Ass-agi, ur d-ufin ara akk, nekkini, leɛmer-iw akk i sɛeddaɣ. Ar 63 sna sɛeddaɣ, 53 ans di tmurt, ḥeḍreɣ sin, snat, tlata tlawin kecment ar lḥebs, parce que ta tenɣa argaz-is, ta truḥ ar tmeqbert, teskfel-d amerḥum, ta, ur ẓriɣ ara nekkini, ta texdem lḥaǧa, de toute façon, de grave. Ass-agi, ay atmaten, une jeune fille de 22 ans, ad d-iniɣ kan uqbel déjà, twalam-tt akk, skerkren Racida, ur ttsellimeɣ fell-as, skerkren-tt ar ufurgu. Ad d-iniɣ, ur tettuɣ ara tameṭṭut, yeɛni nḥemmel aṭas diɣen takit, yeɛni Moknac, diɣ kif kif, xedmen-as afernas. Mais arriver à mettre en prison une jeune fille de 22 ans, ay atmaten, parce que d taqbaylit, ay Iqbayliyen, ad ken-ihdu Rebbi, attan Naɛima Ṣalḥi, annect uṭuru, annect tfunast-nni la Bretagne, ulac d ayen ur d-tenni ara, ulac ayen ur texdim ara. Normalement, d nettat i d tamezwarut akk ad tekcem ar lḥebs. Taqcict n 22 ans, ad tt-tawiḍ ar lḥebs parce que tehder s teqbaylit. Ur ẓriɣ ara Iqbayliyen d acu tesɛam deg uqerray-nwen. Ma yella aqerqur-ik yuɣal d aqerru, aqerru-ik yuɣal d aqerqur. Ur fhimeɣ ara Iqbayliyen, est-ce que aqerqur-nwen yuɣal d aqerru? Wa aqerru-nwen yuɣal d aqerqur? Ur ẓriɣ ara, ggummaɣ ad fehmeɣ. Est-ce que aqerru n Uqbayli yuɣal d aqerqur, wa aqerqur n Uqbayli yuɣal d aqerru? Je n'ai rien compris. Aɛerbub aṭeḥḥan, afuḥan, ad k-isgen s lislam, ad iqqu yemma-k, ad iqqu weltma-k s Lqur'an, wa k-ikkes ddin n Ṛebbi d tmeslayt-ik, wa s-tettawiḍ la carte d'identité s taɛrabt, wa s-tettawiḍ livret de famille s taɛrabt, wa txeddmeḍ l'extrait de naissance s taɛrabt, alors kečč d aqbayli i tmurt taqbaylit. Di l'Afrique du Nord, qui n'a rien à voir avec l'Arabie, avec les Arabes. Ini-yi-d ay aqbayli, ma yella aqerqur-ik yuɣal ar uqerruy-ik. Wa aqerruy-ik yuɣal ar uqerqur-ik. Iḥerq ddin n Ṛebbi, ddin n Ṛebbi, teqbaylit am tagi. D ayen yeɛni ur d-yeqqim wara. Aqerqur-ik ay aqbayli yuɣal ar uqerruy-ik, wa aqerruy-ik iruḥ ar uqerqur-ik. Ini-yi-d ma telha tagi. Annaɣ a Ṛebbi ma lhant tigi. Iḥerq ddin n Ṛebbi-nwen. Iḥerq ddin n Ṛebbi, ddin n Ṛebbi. D ayen rrbeḥ deg Waɛraben, ḥaca rregmat. Meqqar d l'Aspro. Bla Ṛebbi ar rregmat-agi ḥefḍeɣ ɣer Waɛraben, ar Doliprane. Meqqar ttekksent-iyi aqraḥ uqerru. Ttekksent-iyi zzɛaf. Ttekksent-iyi l'angoisse. Mi ara ṣelliɣ i Ṛebbi, mi ara ṣelliɣ i uqbayli, mi ara ṣelliɣ i tmeṭṭut taqbaylit, ah, c'est un plaisir. Wellah ar am akken wteɣ takacit n Doliprane neɣ n paracétamol. Lɣaci snulfan-d paracétamol, snulfan-d Doliprane, Iɛerbuben snulfan-aɣ-d rregmat, ad nettekkes yes zzɛaf, ad nettekkes yes uffiren, ad nettekkes yes ikuffiren. Ruḥ, ruḥ, nɛel ddin n Ṛebbi-inek a Ḥmed Ɛawin-agi, ruḥ ad twaliḍ yemma-k, ad twaliḍ nanna-k, nekk ddin n Ṛebbi akka si, mais c'est incroyable. Aql-aɣ baneɣ-d, baneɣ-d, a ddin n Ṛebbi, a ddin n Ṛebbi n yemma-k. Aql-i deg wasmi d-kkreɣ, jamais ffreɣ udem-iw nekkini. Mais c'est incroyable. Incroyable, lɛibad am wigi. Nɛel ddin n Ṛebbi, ma tuɣaleḍ ad twaliḍ akk, ma tuɣaleḍ akk ad twaliḍ, bon, bloqué, allez. Aya ḥennik ddin n Ṛebbi. Tuɣaleḍ akk ad tkecmeḍ akk ar Ḥmed Aberkan akk. Aya bloqué ddin n Ṛebbi. Aya mci. Tban-d udem-ik. Ani ruḥ ad dragiɣ nekkini, neɣ ad dragiɣ. Ur ttakeɣ ara neɛl ḥeččun yemma-k. Ay aqeḥbi, nekk je suis pas un pédé nekkini. Sale race. Ad twalim yeɛni d lɛibad tura wigi ukud ad thedreḍ, neɣ ukud ad txedmeḍ live. Sken-d udem-ik. Acu ara s-txedmeḍ i wudem-iw nekkini? Ad cemmeɣ ara nekkini, 63 sna, ruḥ ad taniḍ ddin n Ṛebbi. Ma tettakeḍ ruḥ, llan wid ara k-ipipen, llan waɛraben, iǧadarmiyen, ipulisen, c'est des pédophiles akk. Ruḥ wali ineslem, le dernier ineslem, le dernier ccix lǧameɛ, ad yali ɣef tkerkurt-ik. Nɛel ddin n Ṛebbi. Donc, ay atmaten, ad wen-d-iniɣ, yettuɣaḍ lḥal mi ara twalim taqcict n 22 ans, ass-agi d weltma-s n wihin, d yelli-s n wihin, azekka d weltma keččini. Donc, nekk ad wen-d-iniɣ, a ddin n Ṛebbi-nwen. Le 10-agi, la grève ilaq ad d-tban. Ad d-tban belli iɣaḍ-iken lḥal, iqerḥ-iken lḥal. Ad d-tban, ad d-tban. Iṭḥanen-agi akk, ibaṭaren-agi d-ittbeddayen akk-nni ar lvuṭ. D arraw n leḥram wigi. Ur sen-smeḥsiset ara. Ḥader anda sen-txeddmem akk lqima akk. Mmektit-d kan 62 ar da, d acu d-tewwim? Tewwim-d abbuc n ccix lǧameɛ itteqqu tilawin-nwen. D acu d-tewwim i 62? 62 ar ass-agi, tewwim-d abbuc n ccix lǧameɛ ara yetteqqu tilawin. D ayagi i d-tewwim. Ternam-d iǧadarmiyen, wwin-d akk ibbac-nsen ad tteqqun yessetmaten-nwen. Ternam-d ipulisen ad tteqqun tilawin-nwen. Ternam-d les juges, les procureurs, ɣlin akk deg-sent, weltma-k, yemma-k, tameṭṭut-ik, qqan-tent akk. Ruḥet ad tefkem. Ruḥet ad tefkem. Ruḥet iḥerq ddin n Ṛebbi n teqbaylit, ineɛ ddin n Ṛebbi la Kabylie, ma d tagi d taqbaylit. Anda yella nnif, anda yella lḥerma, anda llant trugza? Ineɛ ddin n Ṛebbi-nwen ad tettabaɛem aqerqur n waɛrab. D acu trebḥem? D acu trebḥem a ddin n Ṛebbi-nwen? D acu trebḥem di 62 ar ass-agi? Tura mazal, d acu tebɣam nniḍen? Tebɣam ad teẓrem acu d Leqran? Ruḥet, atan yella Ugawa, atan yella Lbaz Idurar, yella Ferciḍ, yella Itri Leqbayel, yella Samyu, ad wen-sfehmen d acu d Leqran. Nnikaḥ d uqu, ṛṛuqya d uqu. Ruḥet iḥerq ddin n Ṛebbi-nwen ay Iqbayliyen. Ineɛ ddin n Ṛebbi n yemma-s n win ara yefken tameṭṭut-is i ccix lǧameɛ. Ineɛ ddin n Ṛebbi n yemma-s n win ara yelselsen lḥiǧab i yelli-s. Ur tsetḥim, ur tettneḥcamem. Wellah, ma tesɛam nnif, ma tesɛam lḥerma. Kunwi, ẓram d ǧahennam ara ken-yeččen. Ad ken-ttkellixen akk. Ad k-iqqar Leqran, win ur neṭṭif ara i laṣel-is ad ikcem ǧahennama. Win ur neṭṭif ara i laṣel-is, ur ṣaḥent ara 70 tlawin-nni lǧennet. Wellah, ma ṣaḥent-k-id. Ma tettuḍ laṣel-ik, tettuḍ tameslayt-ik, kečč ay Aqbayli ḥerq ddin n Ṛebbi-k, ad tkecmeḍ direct ar ǧahennama. Wellah, ma teqqiḍ tilawin-nni, ḥemrat lɛin-nni, ruḥ ad tefkeḍ, ad teqquḍ ddin n Ṛebbi n baba-k. Ayɣer? D aṭeḥḥan keččini. Tnekreḍ yemma-k, tnekreḍ laṣel-ik. Wagi akka i yella Leqran, ih. Ma tnekreḍ yemma-k, tnekreḍ laṣel-ik, tnekreḍ tameslayt-ik, ulac ḥurat lɛin di lǧennet. Ulac lǧennet. Donc, ruḥ err-d laṣel-ik, ruḥ err-d tafamilt-ik, err-d tameslayt-ik. Ula d ismawen iḥerq ddin n Ṛebbi-nwen, d ismawen n waɛraben i tettawim. Nekkini meqqar Aḥmadu, c'est juif. Sɛiɣ zzher. Kupyin-t-id ar les juifs. I kunwi, Nordino, ah? Ah, ddin Ṛebbi. Alors, ulac lvuṭ. Ilaq ad d-nerr ddin n Ṛebbi n tmurt taqbaylit. JSK attan, ad twalim JSK amek i tewweḍ. Ili-ken d JSK. Continuez le combat de JSK. Ah, ouais. Ruḥ nnik ḥeččun yemma-k, vuṭi neɣ ruḥ ad tefkeḍ. Tuqeɛ-d ddin n Ṛebbi n baba-k, neɣ? Yeqqar vuṭi, ruḥ nnik yemma-k, vuṭi neɣ ruḥ nnik yemma-k. Tettneḥcamem ad tsemmim i warraw-nwen s yismawen iqbayliyen? Ad tsemmim s yismawen iɛerbuben? Iwweḍ ma ḥerq ddin n Ṛebbi-nwent, a tiqbayliyin, a yessi-s n leḥram, a tibaṭarin tiṭeḥḥanin, ha? Ad teffɣemt d waɛraben, ad teffɣemt d waɛraben, ur tsetḥimt, ur tettneḥcamemt. Inɛel ḥeččun yemma-s teqcict ara yeffɣen d waɛrab. Inɛel ḥeččun yemma-m, a yelli-s n leḥram, a tabaṭart tafuḥant. Ur tsetḥiḍ, ur tettneḥcameḍ. Ad d-tawiḍ akerruc s axxam-im. Ha? De toute façon, tettaḍsa, tettaḍsa n tgult. Mi kem-yeqqa ad yettaḍsa. Acḥal i kent-ttpaṣint, d apaṣi i kent-ttpaṣint i wiyaḍ. Waḥeqq Rebbi, ay atmaten, ar llant teqbayliyin, ad tt-iqqu un officier, wa s-d-yawi un autre officier di Wehran, ad s-t-id-iprésenti bac ad tt-iqqu. Waḥeqq Rebbi, ar akka i tḍerru. A tiqbayliyin, inɛel ḥeččun yemma-tkent. Ma tesɛamt sser kunemti, ma tesɛamt nnif. Inɛel ddin n Ṛebbi n baba-tkent. A ccmayet, d kunemti i ɣ-ifkan axeṣṣar. D kunemti i ɣ-d-ittawin iɛerbuben. S iqerquren-nkent, ad thuzzumt iqerquren-nkent. Ah, ma d aqerqur, a ddin n Ṛebbi Muḥemmed, Rasul, lukan ad d-yuɣal ar teqbaylit ara iruḥ ad iqqu. Ad tṛebbim taqerqur i waɛraben. Ruḥ ad tṛebbiḍ aqerqur i Iqbayliyen, ḥerq ddin ḥeččun yemma-tkent. A sale race, a la pourriture. Txedmemt axeṣṣar. Tḥemmlemt iɛerbuben, ur ẓriɣ ara acu. Ruḥ ad tḥemmleḍ aberkan, meqqar c'est un Africain. Ruḥ ad tḥemmleḍ arumi. Ruḥ ad tḥemmleḍ un juif. Tixer i uɛerbub. Ad tesɛuḍ mmi-m d lkarita. Akka i ssneɣ yemma-ina yiwet trumit. Tewwi-d sin iɛerbuben yid-s. Nniɣ-as, c'est tes enfants? Tenna-k oui. Nniɣ-as, adieu Baudelaire, adieu Peugeot, adieu Renault, adieu ddin Ṛebbi, adieu le pape, adieu Français. Acu ara m-d-ina? Nniɣ-as, d acu ara m-d-yefk tura wagi? D acu ara m-d-yefk? Acu ara m-d-yefk uɛerbub? Aha tesɛiḍ-ten-id arraw-im, acu ara m-d-xedmen? Ad kem-ccen, ad kem-zlun, ad kem-nɣen, ad kem-akren, ad kem-xedɛen, ad kem-meḍlen. Inɛel ddin Ṛebbi n yemma-s tmeṭṭut taqbaylit ara itebɛen aɛerbub, inɛel ḥeččun yemma-s. Xaṭer d kunemti d apṛublem. Qqaren-ak toujours d tameṭṭut i d ṣṣeḥ. Ilaq d kunemti. Yenna-ak yiwen ad tṛebbuḍ tameṭṭut, ad tṛebbiḍ tameṭṭut, tṛebbiḍ tawacult. Ad tṛebbiḍ argaz, ulac acu d-tṛebbaḍ, rien du tout. D kunemti i ilaq ad tettuṛebbamt, ad tbeddlemt akk leqwada-agi, tettqewwidemt akka. Tefkamt axeṣṣar. Tefkamt axeṣṣar. Tuɣalemt d tiɣeṭṭen. Ya ɛemri ya ḥbibti, am yerfed iḍarren-im. Ya ɛemri ya ḥbibti, am yerfed iḍarren-im. Ya ɛemri ya ḥbibti, am yerfed iḍarren-im. Mbeɛd mi d-iwweḍ uzwaǧ, ad tiniḍ d aqbayli, ḥareq ddin Ṛebbi-inem. A yir ssekka, ulac aqbayli. Ahan tburremt akk. A wellah ara wen-d-iniɣ, aḥeqq Ṛebbi, je vous cache pas, ar presque de 50% des jeunes filles kabyles, elles sont dépucelées par des Arabes. Ta d apulis, ta d ddin Ṛebbi n baba-s, ta d aǧadarmi, ta d aɛeskriw. Elles sont tous dépucelées. Après, ad ttnadint, akken i wen-d-nniɣ déjà, ad ttnadint i tbir. Ḥader anda tettukellaxem, ay Iqbayliyen. Ḥader anda tettukellaxem. Ad ttnadint itbiren, bac ad ttawint i tjeɛbubt idammen-nni, ad k-txedment i les draps, zeɛma ta d kečč i tt-id-ipuslin. Ruḥ ad tḍergemt. Dayen faqu. Neɣ ad truḥ ad tnadi ṭṭbib ara tt-id-ixiḍen. Ur tessineḍ ara akk amédecin yettxiḍin, un gynécologue yettxiḍin. Ad ttxiḍin akk, iḥerq ḥeččun yemma-s ṭṭbib ara ixiḍen taqbaylit. Inɛel ddin Ṛebbi n yemma-twen, a les gynécologues yettxiḍin tiqbayliyin, ad ttkellixen iqbayliyen. Inɛel ḥeččun yemma-twen. A sale race. Ah? I kunwi ḥerq ddin yemma-twen. Ad testeqquḍ après ad tettxiḍeḍ. Raconte yemma-t yemma-k, inɛel ḥeččun yemma-k. Ruḥ xerǧ menna, inɛel ddin Ṛebbi-k. Je raconte ḥeččun yemma-k. Donc, je demande i teqbayliyin, i yessi-s n tfamilt, ad réglint aproblème s yessi-s n leḥram-agi yeffɣen iberdan. Ad réglint aproblème s yessi-s n leḥram-agi yeffɣen iberdan. Aqbayli, wellah ar jamais ad ixdeɛ tameṭṭut. Jamais. Jamais ad idépuceli tameṭṭut. Ahan tura nuɣal-d ar sujet-agi. Niqal mačči d annect-agi akk i d asujet-inu. Asujet-inu, c'est l'union de tous les Kabyles. Bien sûr, d tilawin i d aproblème, d tilawin i d aproblème, amek ur neɛdil ara nekkni s Iqbayliyen. Je lance un appel à toutes les femmes kabyles. D kunemti i d aproblème. Inɛel ddin Ṛebbi n yemma-tkent. D kunemti i d aproblème, armi ur neɛdil ara nekkni s Leqbayel. Axaṭer qqaren-ak, derrière un homme fort, il y a une femme. Aha, ah. D kunemti i d aproblème. D kunemti i ilaq ad d-terremt Aqbayli akken yella, yenna Ṛebbi d lḥeqq. D kunemti. Zeɛma tettakemt i iɛerbuben. Inɛel ḥeččun yemma-tkent. Sale race, la pourriture. Tfu, inɛel ddin Ṛebbi n baba-tkent. Tikabičutin ur tsetḥimt, ur tettneɛcamemt. Wa ternumt lḥiǧab. Ruḥ wwet-as ad tekker tura. Uɣalent ula d tid yettlusun robe kabyle. Imagine-toi des femmes mariées ttakent, a ddin Ṛebbi, des femmes mariées ttakent, ara ttakent, nettwali-tent, ttwali-tent, wa ɣ-d-ssawalen iɛerbuben, nekk teqbayliya mzewǧa, inɛel ḥeččun yemma-tkent. Wa kent-id-sfilmin, tôt ou tard, de toute façon, ad kent-id-ceggɛen akk ar Facebook. Wa d aɛrab, d aɛrab, pourvu ad kem-icemmet. Ceggɛen-ten-id bac ad kent-cemmten. Trocadéro, ruḥen d iɛerbuben bac ad kent-cemmten. Ussan-agi alamma nettwali-kent di Facebook. Leqḥab-nni akk i qqan iɛerbuben di Trocadéro, ussan-agi ad ten-nettwali Facebook. Inɛel ḥeččun yemma-tkent, ur tsetḥimt, ur tettneḥcamemt. Axdem akka d-newččer mimi min ɛeddin Ṛebbi n baba-m a sidi. Xas teḥmiḍ, xas teḥmuḍ. Axdem akka d-newččer mimi. Qɛed, qɛed aqerqur-im, qɛed aḥeččun-im i wergaz-im. Puisque tu es mariée. Qɛed-as aḥeččun-im, qɛed-as aqerqur-im i wergaz-im. Mačči d asuffeɣ ara tessuffɣeḍ deg uxxam, neɣ ad tessuffɣeḍ i leɛqel-is. Xas teɛyiḍ deg-s. A ddin ḥeččun yemma-tkent. Tbeddlemt akk. Zik-nni, cfiɣ yemma nekkini, ad teffer lmakla i wergaz-is. Kunemti ad tefferemt lmakla i warraw-nkent. Inɛel ḥeččun yemma-tkent. A leqḥab, a sale race. Ffer lmakla lɛali i wergaz-im. D axeddam meskin, ah? Mi d-yewweḍ ad yeqqu, ad iṛebbi arraw-is, ad ten-issufeɣ. Mačči warraw-im ad teffreḍ lmakla lɛali. Arraw-im ǧǧi-ten i ccer, s'il faut. D argaz-im i d ṣṣeḥ. D netta i sen-d-ittawin lmakla-nni déjà. Ass-agi ibeddel, yuɣal uqelmun s iḍarren, tuɣalemt akk d leqḥab. Ur tsetḥimt, ur tettneḥcamemt. Bezzaf! Dépassimt les bornes. Surtout, surtout dagi di Fransa. Dépassimt les limites. A leqḥab. Vous êtes tous mariés. Vous êtes des femmes mariées. Ara tettakemt akk, inɛel ḥeččun yemma-tkent. Ayɣer? Ayɣer? Acu n tmara i kent-yerran? Llant tlawin ttsetḥint yes-kent. Llant tlawin ssawalent-iyi-d, ak qqarent: "A Dda Ḥmed, setḥaɣ s tǧaret-iw, setḥaɣ s tihin, setḥaɣ s tihin." Llant tlawin ssawalent-iyi-d, ara d-qqarent ad teqqunt d Itunsiyen, ara teqqunt d Imerrukiyen, alors que tesɛamt irgazen d Iqbayliyen. Nɛel ḥeččun yemma-tkent, tcemtemt-aɣ. Surtout i Fransa-agi. Tqewdemt akk lḥala. Llant tlawin heddrent, ad tekcem ar lbar. Restaurant, bar, dagi meḥsub ulac lqahwa am tmurt, ad tekcem dans un bar. Ad s-tini i wergaz-nni yesserbayen belli argaz-iw ur yetteqq ara. Inɛel ḥeččun yemma-m a tameṭṭut kemmini. Inɛel ḥeččun yemma-m. Alors que yefka-yam-id xemsa, setta igerdan. Dayen, yekfa uqqu, yekfa uqqu. Tesɛiḍ setta igerdan, yekfa uqqu, dayen, inɛel ḥeččun yemma-m. Xma akka d-newččer mimi-m tura. Awet-itt, awi-d abbuc n plastik, aɣ-d abbuc n plastik. Llan i Fransa. Ruḥ, les sex shops yeččur. Aɣ-d, wet abbuc n plastik, aɣ-d aberkan, aɣ-d win i m-iɛeǧben. Nɛel ḥeččun yemma-tkent. Parce que la femme, c'est elle le problème de la Kabylie. D kemm i d problème de la Kabylie. Kunwi diɣ ay iɛeṭṭayen, mačči mi teqqiḍ taqbaylit ad truḥeḍ ad tberrḥeḍ, ad txedmeḍ ssinima. Ay iɛeṭṭayen, ay iqbayliyen ibaṭaren, mačči mi teqqiḍ taqbaylit, ma tefka-yak tačermimt-is, ad truḥeḍ ad tuqmeḍ arkelli. Ad tberzeḍ, ad theddreḍ. Ha? Ad truḥeḍ ad theddreḍ am uɛeṭṭay. Ur hedder ara, nɛel ḥeččun yemma-k. Ad tfaqem weḥd-k. Ayen mecki d tamerrukit i teqqiḍ ad tsusmeḍ am uqeḥbiw. Ayen mecki d taqbaylit ad tessawaleḍ. Alo, a Ḥmed Aberkan, ula reqqiɣ Samiya, ula reqqiɣ Ɛelǧiya. Ḥenni-k ḥeččun yemma-k. Ur yessawal ara nekkini. Réglit iman-nwen, iḥareq ddin n Ṛebbi-nwen. Tesɛam un pays, ckit. Kunemti kif kif, neɛ ddin n Ṛebbi-nkent. Leqbayel ulac acu ad tessukkseḍ i Uqbayli. Ulac d acu ad tessukkseḍ i Uqbayli. Ama d abbuc, ama d ddin Ṛebbi n baba-m. Kečč ay Aqbayli, diɣ acu ad tessukkseḍ i teqbaylit? Voilà, ani qan bɣa ad nehḍer ɣef wayen nniḍen, aql-aɣ nrégli s ar wuqu, ddin Ṛebbi Muḥemmed akk. Alors, raḥ ad tefkeḍ nek yemma d yemma akk ayen ad tmerkeḍ iman-ik Amaziɣ keččini. Kečč d aɛeṭṭay keččini. Wagi i d-iqqaren tu es une honte de la Kabylie. Kemmini ad tafeḍ ad kem-tteqqun tura akkagi, ad tafeḍ abbuc deg uqerqur-im, teqqareḍ tu es une honte de la Kabylie. Neɛ lḥeččul yemma-m. Ah, lḥeččun yemma-m, mazal-ik tu es une honte de la Kabylie. Ah, lḥeččun yemma-m a sidi. Ḥna ddin Ṛebbi n baba-m. Ṣṣal ṛṛas. Alors, kunemti, ilaq ad tqeɛdemt iman-nkent. Akk ttwalin, akk heddren akk fell-akent, ah. Mačči Ḥmed Aberkan kan imi t-id-nniɣ, dɣa d nekk i diri. Ara heddren akk fell-akent. Dagi di Fransa, akk ttwalin akk, akk t-id-sfilmin akk. Ara heddren akk fell-akent. Bien sûr, llant tid akka, zeɛma sérieuses, qqiment ciṭuḥ tranquille. Mi ara heddren fell-akent. Ayla Facebook tura. Zewǧemt, neɛ lḥeččun yemma-tkent. Ruḥ ad tceɣleḍ d urgaz-im d warraw-im d teqbaylit-im. Tḥeccmemt-aɣ. Di tmurt tḥeccmemt-aɣ. I l'université tḥeccmemt-aɣ. Di Fransa tḥeccmemt-aɣ. Ur ẓriɣ ara di Kanada amek. Ar daxel ay ul. Terwimt akk ddin n Ṛebbi la Kabylie. Terwimt-tt. Acermim-nkent d aklimatizur. Izga yezher. Ad s-tiniḍ d aya i tesɛamt. Lmux ur tessexdamemt ara akk lmux-nkent akk. D acermim kan i tessexdamemt. Ma d afliksi s ucermim, ma tkecmemt ar tḥanut ad d-taɣemt takiluḍt s ucermim, ma d-taɣemt taserwalt s ucermim, ruḥ neɛ ddin n Ṛebbi-nkent, ma d tini d tamɛict. Wallah. Wallah, ar tuɣal Tizi Wezzu d lburdel. C'est un bordel. Ulac wara d-iruḥen ar Tizi Wezzu bac ad iḥewwes. Win i d-iṣubben ar Tizi Wezzu ad idragi. Tin i d-iṣubben ar Tizi Wezzu bac ad tefk. Ulac tin ad d-iṣubben ar Tizi Wezzu bac vraiment ad texdem ccɣel-is, neɣ ad teqḍu, neɣ ad d-taɣ lḥaǧa, neɣ ala, bac ad tefk. Dayen! Dayen! Yuɣal wuqu-agi c'est une option d axeṣṣar. La Kabylie d aburdel, a ddin n Ṛebbi. Ahat ad nfak, neɣ ur nettfak ara. Dayen! Zik cfiɣ, llan les bordels dans des coins. Tura la Kabylie kamel. Wa yeqqar yelli-s ɛemmi-s, wa yettqu taǧaret-is, wa, ah ya ddin Ṛebbi, acu xdem wuḥuc. Tixret i lislam, tixret i lislam, ad tertiḥem deg uqqu. Ulac uqqu. Tixret i lislam, ad tesneqsem uqqu. Ad twalim tameṭṭut akken nniḍen, ad txedmem iqurray-nwen, ad tesnulfum lbaburat, ad tesnulfum les avions. Tura tettwalim ala aḥeččun. Tameṭṭut i wuqqu, tettwalim uqqu aḥeččun. Tixret i lislam, tixret, sbeɛdet iɛerbuben, xamt tura la grève ɣef teqcict-agi wen-wwin akka, 22 ans. Ad sserwen bubu di lḥebs. C'est incroyable. Iǧhed wuqqu i la Kabylie. Ara k-qqaren même les officiers de police, les juges, les procureurs. Ad ẓriḍ, ad ttemsawalen, arwaḥ, arwaḥ, arwaḥ tnik, arwaḥ tnik ɛandi Iqbayli, arwaḥ tnik. U nettat ur tefraḥ. Ad tt-iqqu le procureur, wa s-d-yawi procureur nniḍen ad tt-iqqu. Ad tt-iqqu le juge, wa s-d-yawi le juge nniḍen ad tt-iqqu. Ad tt-iqqu un officier de police, ad s-d-yawi un officier, u yerna ad tefraḥ. U yerna ur s-ttaken ara duru. Wa ttaḍsan fell-aneɣ. Arwaḥ tnik, arwaḥ. Arwaḥ blad Leqbayel tnik. Nuɣal d lburdal, inɛel ḥeččun yemma-m. Ma d tagi d taqbaylit. Inɛel ḥeččun yemma-tkent. A yessi-s n leḥram, a tibaṭarin. Tfu, inɛel ddin n Ṛebbi Muḥemmed, anda nessaweḍ. Ar melmi, ar melmi, ar melmi? Ḥaca win ur nestahel ara, bien sûr. Llant yessi-s n tfamilt, ẓriɣ. Ttaṭṭafent iman-nsent, ceɣlent d lxedma-nsent, ceɣlent d leqdic-nsent, ceɣlent d leqraya-nsent. Mais d akerfa ay aṭas. D akerfa ay aṭas i ixeddem lislam. Ha-t-an acu trebḥem i lislam. Ha-t-an acu trebḥem i lislam. Aha, awa. Arraw-nwen ad yettɛelleq abbuc-is i wuqqu, tiḥdayin-nwen ad ttnadint abbuc. Ha-t-an acu yerbeḥ lislam. Ini-yi-d tura ma yelha lislam am wagi. Mi d-tekker teqcict ar ufurgu ad tettnadi abbuc, mi d-yekker mmi-k ar ufurgu ad yettnadi aḥeččun. Toute la journée. Ha-t-an lxedma-nsen. Iqqim wakal akkenni, qqiment tzemrin akkenni, ur tettafeḍ lebṣel, ur tettafeḍ cclaḍa, ur tettafeḍ ṭumaṭic, ur tettafeḍ, aɛerqub-iw yexla. Aya ddin n Ṛebbi. Ad d-nini. Obligé ad d-nini. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.